Sekarang aku selalu sedia madu batuk cap lebah merah di rumah. Apalagi kalau cuaca sering berubah yang bikin tenggorokan kurang nyaman. Makanya aku biasanya konsumsi madu batuk cap lebah merah sebagai pendamping harian. Di dalamnya ada kandungan jahe merah, propolis, dan juga vitamin C. Dan praktis diminum buat kapan saja. Karena lebih enak siap sedia sebelum tenggorokan enggak nyaman. Nah, kalau kalian mau coba madu batuk cap lebah merahnya, udah ada di keranjang di bawah ya.